Horas madihita saluhutna ruas ni huria na hinaholongat di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Adorang sotapuka pertangyangata di bagasan mornginon, jumuluma martangyak kita di bagasan rohattabe. Amin. Tapuji matuhata marhite buku di nomor 10 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni toddi perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Mga sahod di bata, say hamunangod do ulahonota. Ngot maho ali parhinaloan, tersunggul maaw di buha siang ari. Pujiok kumaho di tonga-tonga ni akabangso ali Tuhan, edehonok kumaho di tonga-tonga ni akamarga, haleluya, martangyang mahita. Ali Tuhan di bata pargogo naso hatudosan. Sa ilehon, jalapatubu madihami haporsyaon nasitong. Tabay mahaporsyaon nami ganupari, asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha naso marpangasi, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma. Leho di hami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Say uloy mapangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di partangyangata di bagasan bornginon, imanatar surat di Evangelium Markus biduonom ayat onombe sahatu ayat 10 tolu tajahama secara responsoria songonon ma hatana didok disi laus diliati ma akahuta dinasaluati mangajari dungi di jauman na 12 jumono dipukama marsuru nasida merdua-dua dilehon matu nasida huaso mamaksa akatondi nahodar. Jala diorai mabuanon nasida manang aha tutong adalan, manang roti manak kajut, manak kepeng di hohospe daholat tukot. Alai dengan do masu hamu, jalan jadi pakai omuna baju-baju dua, ninna. Laos didok do tunasida,
Iadung di bongoti hamu jabu, di sima hamu mian paima borhat muse. Molo adong isini hutan na soolo majakon hamu, jaladang ditangion hatamu, tadikon hamu mai. Laos pirpirhon hamu manang orbuk na lohot di totmuna, pahen panidangion tu nasida. Jadi borhat manasida marjamita madokon pawahon roha. Jalatorobdo sibolis di pabalina sida, lan hasitan dimiahi gabe malum di bahen. Ido saatna, martuado akan natumangihon hatani di bata jala naupeosa. Amin. Marid dehita. Tapasada marohata martangiang mahita. Hupuji jala hupasanga pami maguarmu ale Tuhan debata. Nahutada jala nahuha posihami marhite Yesus Kristus nama ngasi doho nama kokop pami. Mole atema dibornginon. Pinapunguni asini roha pami patupa ibadah pertangiangan di bagas corom dohot di tonga-tonga ni ganup bagas nami marsada-sada paloas mahami Tuhan marhite
toddi porbadia lau manulikit manguhal hatam nganagabe bohal ni partodion nami alai betak tung marlau dosa hami Tuhan di bagasan sadarion uras mahami asabadia hami nagabe hasahatan ni hatam marite Yesus maratangi yang hami Tuho amin. Horas madihita saluhu nadamang doho dainang barita nauli dihita di partangyangatta di bornginon imana tersurat sian Hesekiel bidu 2 dimulai mesan ayat 1 sahatu ayat 5 tapai hutihut ma au sadiri ma majahasa jadi didok iba nama tuau ale anak ni jolma ojak kon mapatmu asa makatai au tuho dungi uju makatai ibana tuau bongot ma todi tu bagasan au laos di pajong-jong au di patu gabe mananginangi au tu ibana na makatai doho tau dungi di dok ibana ma tuau ale anak ni jolma au marsuruho tu halak Israel tu bangso akkana mangguturi dopakau nang nasida nang opu nasida sai marbalik dosianau rasi rasa sadarion au matongon marsuruho tu anak akkana pirbohi doho natakang marroha jala dohononmu matu nasida boti hatani Tuhan Jehovah alai yang go nasida manang tangi hononna manang dadang ai bangso pangguturi do nasida gabe di boto nasida nau ngadong panurirang sada di tonga-tonga nasida ido sahatna hamudamang doho dainang ra sude dohita makol sohon dohot mangarsahkon akan namasa nadila bukta akan namasa di tonga-tonga ni nahuma liak kita dia may boydo tapa jojor akan namasai hajahaton pamunuon perampokan korupsi jala molo taparati-atehon akka danak remaja pe mangulahon hajahaton tauran di guari antara ruat tuluat nang songoni pemerkosaan dohot narkoba ima bentuk-bentuk ni hajahaton nanyata tabereng di tonga-tonga ni nahuma liak kita jala omma nagabe pergumulan secara khusus nagabe si arsakonotta nungatorop colma nungatorop nang akaruas ni huria nadohot terlibat tu pangalahoy mulai si anak danak dohot do terlibat sahatu akka nama tua nunga godang binege barita di sadaluat dadaholan pemakai alai nunga gabe dohot pengedar iman waing namasa jala boydo sipata tarsonggot tita ay tohodoi ay naburjudo ibana tabereng seakan-akan gabehira terjebak kita mamereng akan namasa iman waing jala nunga godang ruas ni huria pe na tadina porsea tu debata alai gabe boydo marbalik jala boydo manudalhon debata di saat-saat mengalami
akka kegagalan nang akka parsahiton. Di dia doho ale de bataninna gabe dibuat ibana jalan pintas. Dia ma si bahen dalan na melum. Nunga godang jalan nunga torop nasorobe tu gereja nang tuaka pertangyangan. Dak peduli be di hata ni debata jalan nunga be ngolo tabereng maroding-oding. Ai mada di keadaan saunari di musim ni kopik 10 siaon ai dibatasi do. Rotu bagas joro tohodoi. Alai gudang do cara metode di patupa akka huriatta asa unang gabe tercecer akka pelayanan marhite live streaming. Na dia darkoni di akka mass media marhite YouTube asa sude ruasi parsidohot mabaritahon barita nauli parsidohot nagabe sitibdangi di tonga-tonga ni Portibion. Alanido bolo hudo naking nunga gabe torop jolma nagabe lumlam ahado sidohonota taringot tusi. Alania ay torop do jolma namadok adirini bama ni jagahon molok kana asing urusan ni ibana may nunga torop nueng namadok kosongoni urusan ni ibana may dirita ma imagabe marabahaya jala adong do penueng di partikia si sonareon lalap mengalului ise do nasala. Ini pun marabahaya dong. Ise do nasala dikambing hitamkan. Akau managabe kegagalan. Baik di tonga-tonga ni huria, baik di tonga-tonga ni keluarga, baik di tonga-tonga ni bangso, molo didokot doropaninan. Nasai manuhas-nuhasi mangalului akka kesalahan. Onma merupakan catatan sekaligus menjadi perenungan di hita akka bangso ni debata. Hamudamang doho dainang di bagasa turpuk taon dipaingot do hita. Dang boy hita lepas tangan. Dang boy hita hohom bahkan menyalahkan halak na asing. Dang boy hita tutup mata bahkan gabe songon suara ni Portibio mado udahlah masa bodoh. Songon istilahnya kana poso noeng udah lama sabodo terhadap lingkungan. Alai dibornginon disuruh dohita. Gabe Hesekiel nai baru gabe didokma. Hita akan naporsea, hita halak Kristen, gabe pamangan ni debatama hita, mabuan barita nauli. Tusido hita, ido tugasta, dang mengalului siapa yang salah, dang menyalahkan orang lain, dang gabi menghukum halak na asing, tugasta didok, tugasnya kana porsea menjadi panodang, gabe terang dan garam di tonga-tonga ni Portibion. Takas didok, di bagasa turpukon, takas naking tabege disuruh debatado panurirang Hesekiel. Tutonga-tonga ni bangso Israel. Ay ninga didok disi. Nunga tung roa situtu pangalaho nasida. Diguari do nasida nasomanada debata. Payako kamu ma taboto takas ya bangso Israel, bangso ni debatado, alai molo bangso nai pedang manada debata. Bangso naroado pangalaho nasida, naramudo nasida, bangso naso sitada debata. Molo taputihi di Portibion, marhite turpukon, tabege naking, didok pangguturi do nasida. Ayako kamu ma, pangguturi. Bangsa Israel menjadi pemberontak, pembangkang. Naolo merbalik ninna.
Kalau di bahasa Indonesia didok orang yang durhaka. Jala parroha napirnina. Keras kepala. Natakang roha. Ini di ayat 4. Tusima tarjou Hesekil. Tusima tarjou akana porsei jolo dilubehodo. Dang itor gabi dirapis hojol mai di basuda jol mai alai didok dison di lehod do kesempatan dang gabi sirimasan langsung nasida di paima do asa mehon di paima do jol mai asa gabe marhamu baon alelas disido di lehod tanggung jawab. Jadi molo disuruh Hesekil adong matanggung jawab na. Bertanggung jawab ma ibana di parsuruoni. Nang hita pe disuruh do. Hita do. Nagabe perpanjangan tangan ni debata. Hita do nagabe alat ni debata. Majau nasida. Hita do disuruh. Asa mulak nasida. Manada debata. Borhat mahita di partikiota si sonarion. Gudang niya ka masala na taadopi, topu-topu, masa akan na masa. Nasoboy ta bayakon, nasoboy ta prediksi, alay. Nunga masay. Songgot rohata, molodang doho nuaing, akapangulo na go tiki dison, aladong siya tonga-tonga ni ruasta, na ikon si hobasan na. Topu-topu, akan na masay buasa. Onma alania hado adong do evaluasi adong do ruji-ruji manang menyalahkan halak na asing talpedo naingom menyalahkan pamaretta molo sektor hato habe molo tahu hal hita sendiri do naso berdisiplin dia ke aturan peraturan na ditotop pun ya ka pamareta. Alanido na boy tabere unang sanga lalu rimas ni debata tauloy ma ang giet sanga muba akadongata na sumargira tu dia borrat mahita ay songonido na masa di hutan Ninipe. Di naborhat tu hutan Ninipe parsuruan ni si Jona ay torhadirion na do ay dang mampu ay buasa tu na juk katiaw di paborhat litu ni bana tu Tarsis dangolo alay nasa parsuruan nang disuruh debata siapapun tidak bisa mengelak. Cara ni debata banyak caranya untuk menyadarkan seseorang asa olo kembali tu parsuruoni. Itu mana cukup menarik do kota Ninipeon. Natakang roha, borhak si Jona, bajua ibana, litu ibana, sampai dimakan ikan raya besar. Ibana, dungi sadar ma ibana. Borhat maibana, mga sahon debata, dada mga sahon guguna, dada mga sahon kebolehan na. Alay, kehadiran ni ibana, disido, gabe, marhamu baon. Hutay. Menaparjolo, napaduan buasa ikon radero hatta. Ay sebenarnya nasa parsuruan, adong matanggung jawab. Sian hita do tanggung jawab dituntut. Molo di Hesekiel 3 ayat 10 ayat 20 nina kan. Molo tarsomong dongan mimar dosa dang dipasingoto sian hita do tungguonya pertanggung jawab. Mate maibana alani dosa nai alai siakodo tungguokku pertanggung jawaban.
Alay seandainya di Pasingotodo, di Tangyakokodo, di Dulohodo na sida ninna. Alay dang mehon. Ayo loro tutudang mehon. Tong domate ibana alani dosa nai alay malua ho ninna. Jadi parsuruan itu hita saluhu nado. Dada holan ulaun ni. Aka parhaladon, dada holan ulaun nyaka situaon, dada holan ulaun nyaka pendeta. Pangulan nago tikyon, alay ulaun ni sadok akan na porsea do. Iko borhat, marbarita na uli. Napatuluhon, ido tugas na utama, na ikon, si ulahonota, marbarita na uli, di tonga-tonga ni Portibion. Majaw na sida unang gabelilu. Songo Tuhan Yesus dihokop do biru-biruna nasaratu si mago sada litus sada dilului doi ditadikon siapulu siai makokop nasadai nanaing dohononna molorong siatongani namasa di tonga-tonga ni nahumalia kita, di tonga-tonga ni keluarga, bisa saja do anak kotai manuda. Jaladang lomo ni rohatai, alay di dok naking, tugas ni keluarga may, tugas ni ama may, tugas ni ina may, borhat, mangalului, nasada, najukati. Damang dohok dainang, memang ulaw parsuruon, dada na muramuray. Ulaw marbarita na uli, dada na muramuray. Tung maol si tutudo, ay gudang tantangan na ikon ado patta. Gudang tantangan. Bisa saja duhita direhey. Bisa saja duhita, huboto do latar belakang nii. Songonodoi nina. Memang boydo ditulak kita, boydo dang dijakko kita. Dinapasahaton hata ni debata. Molo tabereng ropani alagat tunggu turpukor ropaninan. Sugari sahatu ayat onom sahatu ayat itu. Siado pamuna disi masai jelas di dokon godang do disi kala jengking nina. Tada onak yang dulu begitu banyak di situ, bahkan kala jengking na siap menerkam kita. Alai di dokma tu hita saluhutna. Kalau di dok ropani borhat si Hesekiel hita yang disuruh borhat memang na parjolo oloi parsuruani unak komabiar. Di ayat 2 di dok di paingok di batado. Pasahaton na do toddi porbadia. Asa gabe hot si majojak munina. Hot patmu. Jadi dilion matodi porbadia supaya mampu ibana. Mangulahon tugas nasahatu ibana. Todi porbadia do tutu napa tahu kita. Gabi margogo kita akan naporsea. Anggodang dang margogo kita. Naksongoni do akan naposen di debata sotung tarajumi ropani dipilit alaniaka kelebihan daw. Bisa saja. Akahaurangan, akahawotoon. Apa yang bodoh bagi dunia dipilih Allah untuk mempermalukan dunia. Jadi mau lo tatu si memangi. Naoto di Portibiodo dipakai di bata lau pailahon Portibiodo. Narumikat olo hita. Ido narumikot. Di parsuruani pasti lehonona todi porbadiai patauhok kita mangulai. Holano tutu unak tapangasahong gugu. Palagi akan aposon di bata unang ipangasahong gugu. Itor pahibat-tibat ropaninan. Alay udukma tu parsuruani dungi patawon na mahita mangulahon saluhutna parsuruani alanima sude mahita olo madok
Disodoau ale Tuhan suruh maau say dipargogoi Tuhan maau mangulahon saluhut nai ikonima dohonota margogo mahita borha mahita pinargogoan dito di perbadia mahita di parsuruoni amin martangiang mahita moliate marohanami diho ale Tuhan alanunga marsaringar hatam tu tonga-tonga nami masai argasi tutudo hatam dileoko dihami tugas parsuruon borhat marbarita nauli mamisang menegor akadongan nami na mangulahon hahurangan doho mangulahon na Solomon ni roham alanima parsuruoni paborhat mahami Tuhan mangasahon asini rohap pami asa anggiat ngulu nami gabe pasu-pasui tuaka nahuhu basihami bain mapasu-pasu akka parhalado ni huriam na disuruh homar barita di tonga-tonga ni huriam bain mapasu-pasu nang akka ama ina di tonga-tonga ni ganup keluarga asa peranan niya kanatoras boyak kayanakon manaddaho gabe marparangi na dinggan bain mahami gabe pasu-pasu di akka ulaon nami si ganupari asa gabe tirua ni diakandahu maliang ale Tuhan debata upasahat tami mangolu nami ramoti mahami parbohali mahami marhite bisuk dohot apistaran pamanat tami Tuhan asa huboto hami manirang nadinggan sian naroa gudang donuaing akatod di na jahat na mencoba mempengaruhi kami tatumaulo huatu si kami alay mangasahon asin ni roham boydo tarulaho kami lobo ni roham huwa kami manang akaruas ni huriam di bagasan tangiang nami na di bagasan parsahiton di rumah sakit di bagas nabe tupado masihol do nasida dia kaparsaoran nami si ganupari alani Tuhan posrohan nami naikon daonanmu pamatang nasida huwa kami makiadaan ni portibion keadaan ni bangso nami godang na itu tu nagabe siar sakonon nami na somarujung dope kopi kisapulu siaon nunga godang na korban di tonga-tongan di bangso nami nunga godang na korban di tonga-tongan ni huriam jala masai songgot rohanami ali Tuhan apala di bornginon na marujung ngolu hinaholongan ni rohanami ruas ni huriam ima dokter si mangusong Tuhan hari si mangusong asima roham di inanami secara khusus na soboy Tuhan mamereng ama nami alatong dirawat di rumah sakit upasahat tami matu tanganmu hodo nagok huaso siya kodo pangapulion dohok gogo na mardapot-dapot pasahat may di tonga-tonga ni keluarga ale Tuhan debata di bornginon upasahat tami mangolu nami say homa na mangaramoti hami marita Jesus martangiang hami tuho amin. Tapuji matuhata marhite bukit de nomor 510 ayat sada di ujung nede tenon pinasa mamangulu tangiang pangudian. Jalani
Sadamarohata, martayang mahita, hasangapon, hamuliaon, madiguarmu, ale Jehova di bata ama anak doktor di perbadia, sitopa langit otanon, ai jadi amuro sudi aka namasa, hodo ale Tuhan namara mudu jalara masu mangaramoton, sudina aka natinopami. Mga leon hanguduan do las niroha. Di bagasan pornginon liakodo tiki nauli las niroha di kami, di nahupatupa kami di tonga-tonga ni huriami ale Tuhan pertangyangan gabungan sektor HKEP Pekanbaru. Nunga rohami tujolom ruas ni huriam, ima ruas ama ina, karena posebulung remaja do aka danak, naro ale Tuhan tujolom mangido pasu-pasum ido na hinirim ni rohanami ale Tuhan upatu pahami pertangyangan ale Tuhan di bagasan bornginon upoto kami hodo muali nasa pasu-pasu nama masu-masun saluhu na nasa pasu-pasu di paranguluan namion ale Tuhan nungahu bige kami ale Tuhan ima barita nauli jamita di bornginon pinasa ni naposom ali Tuhan hodo tutu na mga liaw toddi hagugon abisuon apistaran ila kodo tu si Hesekiel toddim asa mampu margugu ibana laho mamaritaon barita nauli mengadupi sudi akana masa aigo do tutu akana masa na mabayan susah pikiran ng haporseaon alani borha may ibana ali Tuhan marhiti hagun nito di asa bui ibana patir khonroha ni sudina jala asa bui taktong ditadajol mai ima hasitongan na sian ho ali Tuhan rasdo doi nang tuhami camitai asa lema tutu toddi perbadia itu kami sudi ruas ni huriam asa mampu kami mengadupi sudi akana masa di sadok portibion dangadong gugu huasonami lau mangadupi sudi nai monotukpe guk akka paruk kilo bulun alani akka sahit sona masa do penuaing ale Tuhan ima COVID-19 na somar haujungan guk biar dorohanami alai molo nungayan dilia kotor di Tuhami saya namara gugu do kami ale Tuhan mangadupi sudi nai alai Tuhan saya pasisi mai ai toktong dope ali Tuhan gudang ali tua kadongan nami nang jumulu marjumulu alani akasahiti alai ali Tuhan asiro hamdi hami saya toktong ma abati sudina akapangago ya sahorasami akaruasmon laho mangula akaulon nami obartulomo ni roham ali Tuhan atong saya pasu-pasu masudi ruas ni huriam ali Tuhan dinaron waing macalo hatam do pasu-pasum sahapo mai tungulu nami tengko nami ale Tuhan kadongan nami namarukil alania kasahit alania ka sidangolon namasa alani hamatia penai saddo hodo ale Tuhan mangapudi hodo baddauni hodo mangaliang gugu hahi paso dinasidebi nasubui hagorak kami akan kadongan nami ina di bagasan paruk kiloni tongali Tuhan pos dorohanami asa homa toktong na mga leon salu aka pasupasum di tonga-tonga ni huriam di tonga-tonga ni bangso negara namion asa mardame sona kami ali Tuhan jala toktong dau aka haguturon alai ni rahu ni holong masudina saddo nasa hazal maun nang di saddo portibion asa sonang hami mangula ka ulaw nami pasu-pasu nang sudi kana posom na marhaladoi di tonga-tonga ni huriami asa angge margugu lau patariason barita nauli di sadok portibion asa alam torok bilangan yang kana porsia di guarmu na badiai asima rohama le Tuhan nang di bagasan pornginon say homa tutong maramotok kami padahal sudi pangago aka abataba na mga riburuboy dahil ito dinami. Ali Tuhan, sa isa madusa nami pangarasan nami nagudangi. Marhiti-hiti asido holong ni rohan di bagasan Kristus Yesus yoko si palu kami.
Ipe jalo matang namion adi Tuhan. Amin. Maredde mahita nomor 650 we sada do hutudutna huhu mahita papungu peliat tatujolo. Tatangyakon mapeleata tujolo ni debata. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon na denggan. Doho nasa uli basa nama uli utus. Hupasahatami masian na nilon mitu hami pelean nami tuho. Sajalo may gabe wap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparahasya kami peleanon. Pati buluh na rajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tortim. Asalam butadahami godang ni sileon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap martangiang mahita di tangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang. Sai pinorbadia magoarmu, sai romaha rajaonmu, sesat malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sedarion hangoluan siap hari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago, ai horona punah harajaon, doho tagogoon. Rodi hasangapon sa leleng-leleng na. Amen asin ni roha nasian Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni roha ni debata ama. Dohot parsaoran ni di porbadia. Madongan hita saluhutna. Amin. Madihita saluhutna.